Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Ini den dei di didon na u baka, da iniwan sma di e wroko na lanti si a tapu den papira di e sori omeni moni yu o kisi taki a moni opo. Granlanti ben pramisi so, èn now a de so fara. A opo fu den moni disi bigin na ini a yari 2020 nanga san wi e kari a sociaal vangnet, pe lantiman moni opo, den moni fu den sma di swaki na monisei opo, nanga sosrefi den moni fu sma di mankeri wan sani na yeye, skin noso ede fasi. Sowan fu den moni opo moro leki wan barki prosenti. So Granlanti hori en na a pramisi di a ben meki. No go bosi a moni, du nanga en san yu mus du fu a kan yepi yu fu tru. High Level Security Conferentie sa hori na Sranan bigin fu 21 fu april go miti 22 fu april. Fu dati ede ministri Albert Ramdin fu Bibis opo san wi e kari wan portaal, èn a portaal disi den sa kon broiki fu taki nanga den sma di e teki prati na a konferensi disi. A tapu 26 fu maart di psa de, dan minister Albert Ramdin na ini a konferensi kamra fu en ministeria druk a tapu wan knop, poti a portaal disi leki website na loktu. Tapu a portaal disi sa de fu si tu fa Granlanti wani wroko nanga den krimineel èn fa un kan meki a safety fu a Caraïbisch kontren kon moro bun. Covid no gwe, ma Covid kon pikin moro safu. Fu dati ede meki ini taki makandra nanga gosonta fersi sabiman nanga a Outbreak Management Team, sma di kisi Covid now no abi fu go na ini quarantaine moro noso sroto densrefi na wan presi. Owktu a bosroiti teki taki iniwan sma di abi kragi den no sa test moro leki fa a ben de bifo. Ala disi un kon yere na mofo fu masra Rakesh Gayadhar Sukul, direktoro fu a ministeria fu gosonta fersi. Masra Sukul e taki moro fara taki winsi yu miti nanga wan sma nanga Covid, yu no abi fu go ini isolasi moro, yu no abi fu go ini quarantaine moro. Hori den lin di de ete. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.